Цӕгат Кавказы федералон зылды экономикон райрӕзты размӕдзыддӕр проектты уавӕрыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Видеобастдзинады руаджы амыдта бӕстӕ экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Республикӕйы номӕй дзы архайдта премьер Дзанайты Барис. Сергей Назаров регионты разамонджытӕм фӕсидт национ проекттӕ ӕххӕст кӕнын афоныл ӕмӕ ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстон кусы фондз проекты райрӕзтыл. Сӕ иумӕйаг аргъ у 64 миллиард сомы. Уыдоны руаджы фӕзындзӕн 7,5 мин куысты бынаты. Дзанайты Барис бӕстонӕй радзырдта алы проекты тыххӕй дӕр. Уыдоныл 2021 азы ноябры Сергей Меняйло ӕрдзырдта бӕстӕйы хицауады уӕнгтимӕ. Фӕнысан дзы кодтой республикӕйы ахсджиаг къабӕзтӕ агропромышленнон комплекс, туризм, цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, транспорт. Агропромышленнон комплексы проекты руаджы сараздзысты дӕргъ дыргъӕвӕрӕн Казачий хутор. Ныртӕккӕ арӕзт ӕрцыд кондадон цех ӕмӕ дыргъдарӕн 5000 тоннӕ. Регионы экономикӕйы рӕзтӕн ахсджиаг у Мамысоны комплекс арӕзтад. Уый у ахсджиаг проекттӕй иу.